amigos, ¿cómo están? Yo soy Valentina Vázquez y este es mi nuevo video. En el día de hoy, no ven que estoy en la calle, ni en Segovia, porque ya regresé a mi casa, gracias a Dios. Ni en Segovia, ni en mi casa. ¡Qué idiota! Bueno, estoy en mi casa, en la cocina, o sea, como ven, ahí está la nevera. Perdón si escuchan a mi perro, ¡wow! ¡wow! Sino que es que está latiéndole algo y es muy inútil. Bueno, hoy, como ven en el título, voy a hacer pancakes. O sea, pancakes. Así, simple. Pero lo que ustedes no saben es que yo estaba en mi cama, les cuento la historia, a ver, vengan para acá. Yo estaba en mi cama acostada viendo videos, como siempre. Y estaba viendo videos y toda la cosa. Y de repente, en mi cerebrito, me dijo mi cerebro: Valentina, ¿por qué no haces pancakes? Así simple, pancakes. Entonces, no es que lo haya visto en YouTube y diga, oh my god, voy a hacer pancakes para imitar a ese youtuber. No, porque a mí no me gusta que me imiten ni imitar. O sea, lo que está de moda y también lo hago. O sea, eso no es imitar ni copiar de personajes de YouTube. Pero bueno, eso no es que lo haya visto en YouTube o en internet o en cualquier parte. Así que, pues bueno, ¿qué se le va a hacer? Bueno, nada más de cháchara, no más cháchara y vamos a cocinar. Bueno amigos, los ingredientes son la mezcla de pancakes, maicena, no sé si se ve al revés, pero es maicena pancakes. Aquí están las instrucciones a este lado, aquí en donde estoy señalando con mi dedo, y es el primero. O sea, no me pagan por decir los nombres, pero bueno, ¿qué más se le va a hacer? Pero bueno, a ver, esta mezcla la pueden encontrar en tiendas cercanas y en el supermercado de la Estrella. Pues si eres de aquí, de Amalfi, la encontrarás en el supermercado La Estrella, ¿ok? Bueno, el siguiente es, a ver, aceite, que nosotros aquí en la casa utilizamos aceite oleosabor. No me veo la cara, pero bueno. A ver, aceite oleosabor, que este es bueno para cocinar. También utilizaremos una taza y una cuchara para revolver y las cosas. O sea, los ingredientes. Azúcar. Ay, joder. Azúcar. Ok. Vamos a utilizar azúcar. Y como no puedo jalar la olla de la leche, vamos a utilizar leche también. Y por último, una paila. Sí, una paila. Sí, una pailita chiquita así como la mía. Bueno, no así, porque ya le hemos utilizado mucho, pero bueno. Una pailita. El último ingrediente. Ay, está aquí atrás de ustedes. O sea, lo estoy sacando de su cocina. Una de estas, o sea, para despegar las cositas y todo. Como esas cositas de juguete, pero bueno. No son de juguete, ¿ok? Bueno amigos, lo primero que vamos a hacer será, a ver, destapar esto. Bueno, no en esto, sino en en esta cosita, en la tacita. Lo destapo todo con los dientes. ¿Por qué? Porque sí.
Vale. Le echamos una buena cantidad, o sea, miren cómo cae. A ver. ¡Oh! ¡Oh my God! Miren, venga, rápido, miren. Me ensució todo y miren. ¡Oh my God! Vamos a limpiarlo rápido. Rápido antes de que mi abuela se dé cuenta. Vamos a coger la trapera nueva porque... ¡Déjala! Ay, mi perro persiguiendo a mi gata. Ay, Dios mío. A ver, los voy a poner aquí y voy a limpiar porque si no, no se puede. Ay, me van a regañar. Vale. Uy, my God. Vamos a abrirle un hueco más grande a esto. Dios mío, me ahogué. Vamos a echarle la cantidad que sea necesaria. No sé cuánta, pero bueno. Voy a pedir ayuda porque no sé hacer pancakes bien. Entonces, ¿quién me regaña? Voy a pedir ayuda de mi abuela. Ella vendrá y me ayudará con la mezcla. ¿Ok? Voy a terminar de echarle... Ya viene mi abuela, ¿ok? Amigos, vayan rápido a los comentarios y comenten hashtag me van a regañar. Bueno, amigos, ya tengo... Mi mamita me está explicando desde su pieza. Ya tengo la maicena, o sea, esa cosa ahí. Le eché como media taza. Puede hacer como 3 o 4. Pero bueno, voy a retirar esto. No, bueno, sí, póngalo aquí. Es la olla de la leche que les decía, ocupa todo el espacio de la cámara, o sea, tengo una cabeza de olla. Oh my God. Bueno, voy a echarla aquí a un lado porque pues no quiero hacer un reguero ahí bien loco. Entonces haré un pequeño corte y ya. Bueno, amigos, ya he echado la leche. Aquí tengo la cuchara y voy a revolver. O sea, parece como haciendo plastilina, pero es comestible. Hay que revolver bien, o sea, miren. Que quede sin grumos. Ay, mierda. Que quede sin grumos y que quede bien, ¿ok? Ahora le vamos a agredir o echar. A echar la leche. Más leche no. Azúcar. No se la había echado. No le había echado azúcar, lo siento. Le echan azúcar antes de echarle la leche. Bueno, ya que tengas el azúcar, o sea, échale poquita, no le eches mucha. Ya que tenga el azúcar, solo revuelve hasta que no quede con ningún grumo. Y ya tendremos esta mezcla lista así, mira. O sea, tienen que quedar así bien disuelta que no... o sea, tú no le veas... no le veas grumitos, ¿ok? Bueno, los voy a colocar aquí. Hacemos a un lado esto y ya viene lo bueno. Sería coger la paila. Ay, Dios mío, esto se ve muy feo. Bueno, no importa. Cogemos la paila, lo que importa es esto. Coges la paila y coges el aceite, o sea, este paso hazlo con tu madre o tu padre que esté cerquita a ti o alguna persona mayor. Solo llegas y le echas muy poquito aceite, o sea, muy poquito. Muy poquito para que o sea, se haga fácil y no se pegue. Para eso es el aceite. Le mueves a la paila y que quede el aceite extendido. Y si no se extiende, solo... Ay, espérate.
solo coges una servilleta y haces esto. O sea, le echas a la paila del aceite y si no se diluye por todas partes, coges una servilleta y lo untas, mira, así. Así es de fácil. Y ya queda untada todo. Y mira cómo queda la servilleta, o sea, mojadísima de aceite. Bueno, ya tenemos la paila lista. Hacemos una parte de esto y lo último que nos falta es esto. Bueno, cogemos la mezcla y haces esto, o sea, mira. Oh my god. Hasta la parte que tú digas, ok, ya está hecho, o sea, pues en este caso yo le voy a echar todo. Pues porque todo, porque sí, a ver, los voy a poner aquí arriba de esto. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío, no me da mucho cuidado colocarlos ahí porque se me daña el celular porque es la cámara. Queda dulce, buenísimo. Yo en este caso le voy a echar todo porque es la única mezcla que tiene y me alcanza solo para un pancake. Listo. Hasta el caso es que tú lo tengas así. Mira, ¿sí ves? O sea, a ver, lo siento por el dedo gigantorme. Bueno, ya los voy a voltear y los voy a colocar en otra parte para que vean el fogón y la estufa, como les digas, para colocar la paila con la mezcla, ¿ok? ¡Ya vuelvo! Bueno amigos, ya estamos en otra parte. Lo siento si el video se está haciendo largo, pero es que lo necesitaba para que... Oh my god. Ya vuelvo, tengo que hacer una cosa que se me olvidó. Bueno amigos, para que tu pancake se cocine más rápido, utilizarás una tapita no tan grande como esta, sino que le quede perfecta a tu cosita, ¿cierto? Bueno, este paso sí háganlo con una persona adulta porque es muy peligroso. O sea, coges una candela de estas, o sea, yo tengo de estas en mi casa, no sé cuál tienes tú, y prendes tu fogón. ¿Vale? Me acaba de quemar. Ahí ven el fuego aquí. Entonces lo pones en fuego bajito, que no se note tanto que tienes la llama muy alta. Y ya. Y lo que queda es esperar 3 o 4 minuticos, lo que se demore tu fogón en hacer un pancake. Bueno, ok, lo tapamos. Y ahorita vuelvo. Amigo, tú el que estás viendo este video, cuando estés cocinando, levanta la tapa y verás que tendrás burbujas. Esas burbujas no pasa nada, es que ya se está cocinando tu pancake. Así se dice, ¿ok? ¿Ves? Vas a ver que va a estar muy líquido todavía. Así que lo dejas cocinar por más tiempo, ¿ok? Amiguito, cuando ya tu pastel pancake empiece a dar como un olorcito, como quemadito, tienes que abrirlo rápido y moverlo, o sea, así, tal que así, para que él irá sonando de un lado y se irá despegando. O sea, para eso puedes utilizar esta cosita y despegarlo para que no se queme. Miren, miren. Oh my god. Está durísimo de un lado, se había pegado, pero bueno. Esto lo colocamos ahí y lo volteas, o sea, llegas y lo volteas. Oh my god, qué negrito. Vale, lo volteas y ya estaría tal que así. Miren, estaría así.
El mío se quedó así, pero no lo dejen quemar tanto porque no estará bien. ¿Ok? Bueno, los voy a poner a cargar porque se me acabó la batería. Así que los pongo aquí. Oh my god, que se caen, que se caen, que se caen, que se caen, amiguitos. Vale. Ya. Esperamos un ratito más. Y les cuento que mi perro acabó de hacer un daño. O sea, tumbó la mata de limoncillo. Si no saben qué es limoncillo, es como una bebida de una plantita verde y huele como a limón y sabe como a limón. O sea, es riquísima. O sea, los invito a probarla. Y si tú no me entendiste a mí, ve y pregúntale a tu madre. Y si tu madre no sabe, dile que le pregunte a tu abuela. Y ya estarás perfectamente segurísimo de lo que te hablo, ¿ok? Bueno, a ver, ¡uy! ¡Joder! Me he quemado. A la madre. Me quemé. Claro, bueno, él le estará soltando un humo. Entonces quiere decir que se está haciendo. ¡Oh, my God! Oh my god, miren en dónde se ha quedado agua. Ah. Oh, me quemé otra vez, concha tu madre. Perdón por las groserías de YouTube, pero ay, duele, o sea, me quemé muy duro. Este dedito y este dedito. Ah, suscríbete, dale like con el dedo quemado. Dale like y comparte con las personas que más quieras. Y te mando un besito a ti. Si eres mi madre, la piquiculina. Es genial lo que me hace mi madre, que es la piquiculina, que es una pistola de pico. ¿Ok? Este video se está haciendo muy largo, entonces, a ver, les doy los últimos tips. Solo coge la cosita esta, la espatulita. Y ya creo... ¡Oh, my God! Bueno, ya estará tu pancake. ¡Oh, joder! Lo mires por debajo y ya verás que está hecho. Entonces lo dejas ahí. Y bueno, entonces, hasta un próximo video. No se te olvide lo que te acabé de decir. Y... te quiero mucho. Ok, adiósito.